жастарға арналған 10 кеңес. Дәретпен жүріңіз. Себебі хадисте дәрет алу мұсылманға қалқан делінген. Тақуалық. Тақуалықта өмір сүріңіз. Жүрегіңізде барынша Алладан қорқу орын алсын. Білім алу. Үнемі ізденісте болыңыз және алған біліміңіздің дұрыстығына мән беріңіз. Қарапайымдылық. Кішіпейіл әрі қарапайым бола біліңіз. Дұрыс орта. Таңдаған ортаңыз салиқалы адамдардан болсын. Тек жақсы адамдармен достасуға тырысыңыз. Көркем мінез. Адамдарға мейірімділік танытыңыз. Жиі күлімдеңіз. Құлшылық. Аллаға ғибадат етуге үлкен мән беріңіз. Шыншыл болу. Өтірік айтудан әрқашан аулақ болыңыз. Уақыт үнемдеу. Уақытыңызды бос өткізбеңіз. Ол ең үлкен құндылықтардың бірі. Тәубе ету. Аллаға тәубе ету мен одан әрдайым кешірім тілеу әдетіңізге айналсын. Өзіңді дұрыс жаққа бағытта.